Kuv yuav los qhia peb kho cov qeej uas nws muaj lub suab vias vias li no. Koj tshuab koj nqus los nws muaj lub suab vias li ntawd ces no yog vib thim yooj yim es kho na. Thaum kho tas ces nws yuav zoo li ntawm no na. Ces ua ntej no mas yuav toob kas rab raws no, yuav tsum muaj rab raws thiab tus pais txo nplaim no na. Ces lub suab uas vias vias no mas nws tsuas tshwm sim thaum peb pos tus ntiv luav thiab tus ntiv npug ua ke no yom. No ces yuav los kho ob tug ntiv no kom nws sib haum no na. Ua ntej no mas ua li cas lub suab es vias vias no ua li cas nws ho tshwm sim? Nws yog thaum ob tug ntiv ntawd nws tsis sib haum na, ces tus ntiv npug thiab tus ntiv luav no mas nws yuav tsum nyob ib theem na, qhov sib txawv na, ib theem suab sib txawv no mas lus Mis Kas mas lawv tias one octave no na. One octave no mas nws txhais tau li cas? One octave no mas txhua tsav txhua yam hauv ntiaj teb no mas nws boil down, koj muab nws lim tas ces nws yog lej xwb na yom, nws yog math thiab nws yog science xwb na. Ces cov nplaim no mas ua cas nws ho muaj lub suab? Nws muaj lub suab qeej no mas los yog lub suab dab tsi, tsis hais qeej raj dab tsi, yus hais lus kiag los txhua hom suab mas nws muaj qhov co co los yog cov nplaim no mas nws ntseeg no na yom. Ces koj tshuab no ces nws yuav tsum ntseeg, tus nplaim no nws tshee nws co nws ntxuaj nws ntseeg no puas tsawg zaus no ces qhov ntawd yog qhov nws lub suab soob thiab lub suab laus na. Ces kuv siv lub pitch detector no ntawm internet xwb, kuv mam tsom kom nej saib, tsom ze no, ze zog no, muab kiag lub koob thaij los tso kiag li no na. Kuv tsis ua fancy video cut li ub li no na, kuv qhia nej ces ua yooj yim li no xwb ne. Ces kuv los pos tus ntiv luav no kuv tshuab 308 hertz no na. 308 hertz no no mas nws txhais tau li cas? 308 hertz no mas nws txhais tau hais tias cov nplaim hauv tus ntiv luav no no mas txhua zaus thaum nws ntseeg na, 1 vib nas this no txhua second mas nws ntseeg yog 308 zaus no na. Ces tus ntiv npug no mas nws yog tus lub suab laus tshaj ntawm rab qeej. Ces tus ntiv npug thiab tus ntiv luav no mas txhua zaus uas tus ntiv npug, tus nplaim ntseeg ib zaug no mas cov ntiv ntawm tus ntiv luav no yuav tsum ntseeg ob zaug no ne. Nws yuav tsum yog ob npaug tus ntiv es npug no ne. Qhov no mas qhov math and science li kuv hais xwb na yom. Ces qhov no mas Meskas tsim lo lus tias one octave apart no na, ib theem suab no na yom. Do re mi fa sol la ti do no ces do no ces nws yog tus ntiv es npug no, ho do no ces nws yog tus ntiv luav. Ces cov laus thaum ub mas lawv txawj txawj mloog qhov no ces lawv paub paub los kho, tiam sis peb cov hluas no peb tsis txawj ua li thiab peb muaj cov cuab yeej li lub pitch detector no lawm no ces peb siv lub no xwb ib nyuag yooj yim zog no ces tus ntiv luav no yog 308 hertz, ces ib nrab ntawd no mas nws yog 154 hertz no na. Ces yog tus ntiv npug no peb kho tau kom nws yog 154 hertz no ces nws ob lub suab ntawd nws thiaj sib haum, nws thiaj tsis muaj qhov sib tshiav na. Qhov sib tshiav no no mas nws thiaj yog qhov ua tau rau lub suab vias vias ntawd. Ces yog nws txhua zaus tus nplaim no nws ntseeg ib zaug es cov nplaim ntawm no nws ntseeg ob zaug lawm no ces nws tsis muaj qhov sib tshiav na, nws sib txuas zoo zoo heev ces nws tsis sib tsoo sib tshiav sib es tsis sib haum no ces nws thiaj tsis muaj lub suab vias ntawd. Ces nej mloog kuv tshuab qhov no. 151 no na yom, ces qhov 151 mas nws qis tshaj qhov 154 no ces txhais tau hais tias tus ntiv npug no nws lub suab laus dhau lawm no ces peb yuav tsum txo tus nplaim kom nws lub suab es soob zog tuaj no na. Ces kuv los muab tus nplaim no es hle, hle tas ces kuv mam thaij rau peb txo, kuv mam txo rau peb saib os. Tus nplaim qeej na, tus nplaim qeej zoo li no ces thaum peb los txo nplaim no mas yog koj txo yav paus no no ces nws yuav laus tuaj, lub suab laus tuaj. Ho yog koj txo yav ntsis no ces lub suab soob tuaj ne. Tus nplaim no mas pas tas peb ntsuas mas yog 151 hertz los yog 1 vib nas this no ces nws yuav ntseeg 151 zaus. Kuv xav kom nws ntseeg 154 zaus, es nws thiaj ib nrab qhov uas 308 hertz es tus ntiv luav nrov na yom. No ces txhais tau tias kuv yuav txo yav ntsis na. Koj txo yav ntsis ces nws yuav sib tuaj, tus nplaim sib tuaj ces tus nplaim ntseeg ntau zaus tshaj lub suab ib nyuag soob zog tuaj kom nws haum ntiv luav na. Kuv muab tus txo no los kuam yav ntsis no peb teg xwb, me me li ntawd xwb. Ke, txo ke sim li os yus thiaj paub tias haum tsis haum na. Nyuam qhuav yog 152 xwb ces nws nyuam qhuav nce 1 hertz xwb no. Ces kuv yuav rov qab muab tus nplaim hle, muab hle rov qab muab nws txo yav ntsis ntawd nrua. Me me no xwb na. Yog koj kuam ntau dhau lawm es nws ho soob dhau lawm no ces yus rov qab tau los kuam yav paus no. Thaum koj los kuam yav paus no no ces koj txo nws lub zog na yom, ces nws yuav ntseeg ntau uas tsawg zaus tuaj no ces nws lub suab thiaj laus na. Ho thaum koj txo yav ntsis no ces nws lub suab soob tuaj, nws sib tuaj ces nws yuav ntseeg ntau zaus zog no ces nws thiaj soob os. Ok, tau na, mloog tus ntiv luav na. Ntiv npug. Tshuab ke na. Dua. No, ces tso ib nyuag ze zog rau peb saib. Tiam sis muaj ib qho lawm, tab sis, tab sis, tab sis, tab sis muaj ib qho. Kho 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 mus kho los, kho mus kho los ces ob tug no haum, sib haum, tiam sis plaub tug no nws tsis haum rov qab os, nej mloog. Tsis yog suab qeej lawm ces lwm daim video ces kuv mam los kho plaub tug no, ntiv tw, ntiv lais, ntiv xees, ntiv tsuj no kom nws haum rov qeej mam los piav hais tias kho li cas thiaj haum rov qeej na. Tiam sis daim video no ces kuv tsuas yog kho ntiv luav ntiv npug no kom nws txhob muaj lub suab vias lawm xwb. Dua.